Hello agus fáilte í hiic na seanslaí mas máile sean láú ghlachiad ar na seansaí is mis hiúmige le cheara sean gonearna tú Germard ar céim a hain. It's been a while mar a dúirt an banna cheol rock trapped ach dúirt siad it's been a while but sin ar maithis an pád séirma gur tam fád a bhíon ach gur maigad a bheith teachta rástaman seo mar is gra le chuid cóleachi le chuid cardide ar dúspáir tá seo le aine bhuiir aine go Jimmar tú. Yeah, iontas asta bheith rais agus tan ceart agat tá an nómarcha amacáte ó bhí agran ógain breis míis agus tá sé ráteigh daoine lom go si do fannacht ar agran uair so ma iontas go ma rais agus sreathúir tá í ágan. Look, agus listen, níorhhaing go mé which disappointing ar the hutch cardide agus I can't thing I mean disappoint on hutch cardide tá seo fásta le James a Flyer de James Jimmar tú. Ja má go fléim a seo. Literally rive an gluoch. Tá mágu Bhí go má gotí numa dochan. Tá mágu James go Jimmar tú. Go má takeí am héin arás sláánú cheapin gon chéadúd a bheit timppla seachtain so yeah, bros also the seal for Lloyd. Getting back into swing of things. Simo go boda kinal more January reset. Ach Thomas, bunach a lore fell runners. So shin chit a mission for Lornish. Yeah. So integma. So go to hang on you. Do you know what? Reminds what cash her arm. Because the red ni bhaimsa ein chance of play came famously ni vimsa Lord Robin earn pot shot. Agus ní chuir an aon ceistrum, it's always Jimmar, it's always sin hiú, not Jimmar hiú, do you know? Am I right? Glach sé céad faoinní agran. Le dinge chu ceist. Ar gin ceiste chuir arás ar hiú go Jimmar tá sé. Imagine that hug me like quick Pléann da trauma hugvanis. In the I was like, okay, finally, it's been relevant. Céin dói a tema. Well, agran go chuú a chuig. So bhí Seán. Shaw, break up, makeup. Well, dús bar an cheadhfuil go caiim déanú ná seans go mé áing teidil slightly a ahrú inis, because ní hé gur just James a Flairton ní smó. sé gáir na gail an goat é hain don chead uair phobal in Cheathrú gur thug siad arás Craobh na hÉireann. It's a junior football. Absolutely unbelievable. Yeah. Sinna fásta nach chuma 8 am hain. Caiici's trom go má sin nach rág má stól fob le cúpa seachtain ach yeah, blian ada a hosa mí anger se caite so cant faoi CV but yeah, ní áing rud be ringe se taistil sios ó blá lia go dtíon Cheathrú Rua aici céadín scatí made it all was worth it so bhí se dochreidte like bheit ná riamach go páirc chrócaí bhí cinnaí mó shóisir dianta and I was a made man taréis an clé leithcheannis meall go bhfuirmuid in deis taréis chun riamach go páirc chrócaí agus clostal an órán sin richas túach yeah like sin rud a bhín bringlódíad faoi agus go dús me wad rih seo na bí bringlódíad stoi le bhín sa rád ógraíocht amach ar fá go chrócaí le domsa le gansaí marún agus bánarm ach like gromanana dhéanamh go mo cheantar róchas go mo chlobáitiúil go like sin rud cho speisialta agus lehéad go déir seachtainna a bhádaslum go dtí lá a chuirtar a gréna kilóma it's just rud bhí like bringóilta bhíán yeah. James. I was gonna say Annie your Calvin. I was gonna say your Calvin the very clean you. Old emotion. Oh my god. I mean bhí me se lethir agus bhí se just crackilte. Now I will say bhí se deli arcar chud mó an am bhí mo balla go mo bhil a gur
ariamh ar fád ar an mbarr just Gary go bhéh bua agah an tamar fád me like Mm. man I was like bhí sé déalaí chufad an éis ach nuair chuid an fada go deir as hasí fucking á an na runnach ag senim a park a chrócaí Oh, like crackáte. unbelievable. Like I just like like Camerará a sé mó gawer agus mo Lord and Savior Finn Canéla like Oh yeah. Cead a foiointe as an immert go lead nachfuil a casta 8 bhí mo chusáasta lead chudáas tá cheangas garam leis a chláán is siad actually ahar sin agus chud onclochaí bhí me sé brand na súscóil na bhí me sé níos óige so like surreal agus just the fact go sus go hogan stand agus ro na runnacha agus just class agus bhí sé onraí agus rinne chorunne garú job má like ringin costús gachra duine like an coirlach sifni ééis sin lu ring job ionintach mé chóirsid gatainine as a garúa in spotu óháin in acris a hogan stand so aber obviously 82,000 daoine i Craobh sin mé ní an nach 182nd of that muinte de garúa ní an míle duine garúa so ní rom an a líon amach so bhí sé aonintach gur an section sin ar fád agus dómh muinte luneach sús an bratacha an ceile go isteach nó ócáid agus an homecoming was class agus like nó bhí mu ceháile ní rá lectrachas ní rá reception agus ní tad a gobar like ní tú an ícla cát an tada me le stem íháin in webkit a frigoise dead mé ring se absolút skris leis chearúa. Cheime se grom go an clú cháile, right? Méall an stem agus I thought it was the grace of God méall tí mó an sépal ar garúa ringin sagart córa chu se picture gon fu an éid agus dúirte ceam go se seo anha dúirte na lágadtíir sib agus I thought that was fucking brilliant like in sin ar a lá stem bhí was like ar a mus le agus tín óstáin hits an cránna smú ar a garúa síos ar an córa as you like I think I'm fast mal Shouldn't like they're brushing to like Skahan and you're like, well, I'm fucked nush like Pléann. Yeah. Literally. Oh my God. Yeah, so sin bhí an agus sin ríéis an homecoming ar i garúa gan lectrachas gan tada ní an nach rááit le cuacht agus sin an loirí bhí mu seaad a cas ó an na runnach ag an homecoming agus sin an pub ar ná muúta seach agus gur lé bean agus gachad so piece of absolute crack agus má fós an medal an í an ichi ceile ein leis an chumman it's aon cáte formas na medals ar fád a goháin cean críomh na hÉireann na tugann sé sin beganí fuide mé bíon rudí deasa denta lohob so fáta sin bú rás ásta. Crazy. Absolutely crazy. I heard this is the low in the Falca or Harby and chatting's like Nervita Suala. Like I feel like Gerbetissa nish more kind on the Lakra, like be like the Quig Anyum Jig Shanish or non Fi Anyum V or an panel Shanish. Go back like Tash of a star and Fubble and ish more and Chéad Erin le Craobh na hÉireann a bunch of ma. Yeah, look, not to big your head up or anything, but like that. but yes, so you go. It's like look, there was some record books anyway. Like if you was at Maroon to Craobh, faoi sé that is on the record books. Like so, as rightly so. Ach, stoi an rud faoi na gra leochra aine fásing is me gurú chearú Craobh sin na gáileh. Nu ag na sé agus sin an rud a smú út an na grúchttar ináile ag do chlub so te sin fós an agus tá mural mór op sin sa fábáitiil méall tí sé aber bhí cúgur acu sin ag gimmert ar furin sin bhí burt acu ar furin seo chá rothair fergal agus dar is dimmer ngeart có cearacha eile lom chuid si sa blianta
as có cethir lob dufar lob bronam an cairlach so is that ceangus mór an cláin lei so look bhá sé as rucins hús a bob rucins bhach mu an benú siir an chuige blian rucins ach yeah I think mé a record book agus tá am dúnach buing go haim amach slád aige as an ATM mé dús me nína machine cartaí gobar tá se hart híé gur maidin agus dums ggéir go amach ríist so time amach aiad haim mar as le hartar méid cean aige éis ní cheanna me doch be so Fuair mis sé text ó James just ahann scate so seach an umlan caite go bainte seo de bheith mu páisial agus dúirte go sibhanné aige de áil chu sí sa fob Sorry. leh go go rí No, ar thugtain uíocht gin gopáíochta yeah not just arrogant. It wasn't just like, like, oh, like, kid or whatever. It was yeah good mór an yeah €1,000,000. what the hell? Se doiligh go mar. Yeah, tá doiligh mar. Listen, Sean with Harley and there's rail too, well réalta an Yeah. A caiimime rá fao James bhí me ag garchar éan sa gahan wadjin ar Snapchat agus ahan lá bhí se géirí ní swólan as ní swólan ar maidsin a néomh muig an ihe legur ré. Bhí Cillian like buórtha faoi am haíon deir se. He was like, oh, he's fairly swole there. I'd say ná ro brún isce fácastí a crackin. Jo Géirí tú ahan lá agus landúir as cuiú a maithéis. Is sé ru is más faoi nach ní rom ri gichi ceart ach an erid was ní rá ach look tan leitchas mó má a version ní bocht ru eile náíon a le chun occupied so Yeah. ich heb gro caiici sé gé go rom mó seachtaige so hí se trom bot cat look Oh, Brad Hilche. cat sin íonna le so ní má ggóna rí lá park le gún dé so Fair. Just current a gobniú dú tá cá cehagam agus nervhí de geirí í dul lí dólam si ainmnethe an fearn ar fád a bhí duna náil a bhain Craobh na hÉireann in níos nádá seo le sna nádí so bheit éidir cin tan bhír an na fearn whatever agus it's like Boner agus Gallagher agus dobar sin agus just muúis ar lad Bobby buganis ar an Cheathrú Rua go mar flaharta agus flahartach agus flahartach agus flahartach. As it goes to queer a chorú. Yeah, literally, except in that scary, it's gower. Look, Dermot go bit LeBron the Gale, and you've now confirmed that. Ach bhí obviously bhí takeach má an wetiú bhí mu a fiú ná foran na tún ngáil, so bhí má surprise gur tú ar hí foran na gaiile bhí Ina Sean. It's come up for Ina Sean. Agus bhfuil aine sin obviously ringe aine sin PC móscile hís ar a garú chomá so chula rud option bhí sé class just feiceáil a few was gas burger timp na háite bhfuil was tú is duine ahananta tú rób all ar pen is pretty specialta agus formas rins fi an dinta cean bháin spá mar riipte scate it was Al Pacino so any given Sunday ach tíhiró hí dinta Pat Comer it was probably cean uncool bar fearhí garú a díomh ru se ní nach sé ní dim sé bháin se garú dim se goráide dim se go United dim se he's just an epic specimen of a man so is bín sé duna fián agus sé an chlár fásnéisisin go gaile de 9 freisin so it's unbelievable dhéine agus sin bhí sé tu a fi an hí ar barca dí a chean go seach le scenery ceú le muinte na háite agus sin obviously the class of 96 agus spáin sin san óstán rih go ar mós as bhí me se cuioine i go amach ar mós bhí me ní romá geir cinn chomór íomh mo héal as bhí me geir sin a lá sin bhí se mental
Well, mar dúirtú faoin sturm gro sé I bhar gcuine sin an aibbe smó bhí agam san láthir chluthe. Bhí man néh muir an garúa de cédín le go tafad in é an Jordín le go caiithú I d agahachta as like níime se I ghlacha leis nach rathí an pí seo má. Thúis mé Argentina ní ro mobile service, ní ro Wi-Fi, ní ro electricus. Bhí me sáile gun den chláir agus ní hola an teágal méall nach rosa gin ro an weather warning dearag in é ardú Oh yeah. nó acu. So dámuid go dtí gur himuid gro oké, himán me héin is cilíonn stacha inis. Agus go sé clinic mo iad is ghlach sé chuigur chligarm an fi an seo heolará hiag mulscéil. A bhí mar allam hen as ní me ligin de seo gáil Cai James an pí seo eil. Yeah. An apátí ligur scoil I caiin fao na himmorí lig sa fisa I was like tá seo I gola má caihí an ar an eáil mar bhí písa in gola má faoin ar an eile. Yeah. Like níor me gola ghlacu lei sin nach bheith siú sin gan seo. So chrid me go dtí ghóir me thug a bheith. Like tá just crackte like an rud ar fád agus wohí mar nós ceanna like Victoria Beckham is the Croke Park like more kind on the wags bhí daoine chur mar okay because you must see bhí James Hojas bhí a hashtag gifted an ticket agus but an rud bhíon was obviously Péireachú. yeah péireachú yeah oi obviously Teisiid thug siad idir fád an fern, so then it was like dingy like rohain a dingy fád bhí an fern, so it was mara agus childies armor whatever, and then just mahain ag Jerry Road because it was like yeah sin malátsa and he's and then there bhí go Swiss hogan stand da a lá gar an the run agus thug me se shouted agus like ri tú timple like an et dul gira Swiss leis a bunna a wallú whatever, and I was like ní I said dinge bí eile an fear seo céim a hain like ar heartbeat like tusa Badger Colin bug like well agus Windsor does even Windsor came like yeah well yeah but like the obvious ones yeah. But like anything eile whatever agus just like I can't find like a cool bar and just to call sure a random Donegal shot and yeah just blowing Sure bhí misistí in bhí siúte go man inis so yeah, an drochar ní map to ggóil ach chuin muisteigh an Templegate me hén cilíonn in shoot we're like right go sib TG Carsúil and they're dús they're straight away they're like oh right yeah who's playing like what's being watched this weekend, and then Shakurma Shule. Ahan is phobic Garker and like who are the ones shouting up at the bar at the deli? Because I'd say Ronnie Coig on a different school, like, so who's playing today? Yeah. And we're like, that's our friend in the goals. Like, oh, played him. Oh, it's a great achievement. Oh my god. So we all had she's bar to Templegate in Inish I Bakil or son of Carua for Let me tell you. Ron the Forester was loud. Mum absolutely buzzing gore to it. Absolutely like just daddy like it's just Tesco Dance it's and Rud's Fargo afraid at the Saulu so whole broad lasted. Yes, Rud is like a riche mar dúsma is hallowed ground a chin. Dublin 3 I think so it's it's yeah ní like chumas is Susan gon Susan a turas agus churad agus má legan tú cos an tíomhlíne tá steward nuir cíns go Susan agus ará go as páic like ní sam even cad ag idirsúí ar a borc chéis chluhíí na like ní cad mór an daoine ar a borc agus Gromwood's not good at la Bootsy Pella is Rud specialta is when was nan kicking the whole yard agus was had éacht the posty agus chorad marin is Rud specialta yeah. Vi Rud amsa vi once in a lifetime agus chin Aine ví is Japan so ví is gal tí gan down so mo dream na vi blockly agus mo dream a vi aine genu because vi si an dog Japan. An Tom a late grow Miss Japan no chas me heart I was like oh hanach sin go mór le hiú but ra le hiú sin like idir na shoppy idir merch idir bí idir just ruddy crackáilte daite echa like ahanrad to see me oh god sure like an sira for the Hugh car agus ní mé an so thanks Anya Sweeney mé earth ar chuní me an Godzilla a chat amachchas na forg novella like the fact gur
thóg siad Godzilla just don crack sin rudí dhéanaan siad chun siad aige de se rudí just le dhéanú níos tainehí nó níos dáte hall sa tíir sin ní le just practical tá just se cos le ggóil tú é scanan ornta ar movie set agus smuoine méart go bhfuil At least go bannig and explain arm go minute. Kane like an Rochelle like ar an bucket list of father, or was this kind of like just hánig tú grow a féidir and you're like sure fuck it sure Charlene. Siadam gite den dárad ní dhearhann gro an Seapáine go ddíra ar an bucket list ach ní mé riú ag an áis a chur rih seo so just go mé dul ag an áis agus sin rá bhí sin dochreidte. Bhí gcóí simime gom dul méall ar mí agus an simimeta ag mé héins cilín cócracht agus bhí de se goin rang in a cócracht dhéanú as mu down which was bhí sin dochreite dul mud go leor stuff tradiisiúnta agus díirlinn trí lehaint as ahanrad ach díirlinn a ggóil méall ar féidireacht méall ar go bhfuil cara go nó an Seapáine agus siad an gurbééis sin an buntáis de smó méall ar gro de goin na caracha eáil ach bhí de goin an gra híal faoin tú eáil cumáid hí car ag carlinn agus himán si hart mu dahanát le díirlinn dul sús go fúdí le dír chanach leis agus níl mar daoine a bhín an de sin acu tan na train an dtíorhallan sin an deis from it was like once in a lifetime and si se cóhéisca dún go leor den tíre eáil ach aimimrá tá sé just cos le dóin eile níl siad peach cos le leis an taobh seo den dóin siad measúir chéile Tá siad go an ní goidjin siad rothair a chéile ní chuirt a rothair fao glas hallan sin ní léon bins poibli ann ach fós ní léon brúscar an talú omprinn siad brúscar so go lo like 100 nachnéan an mudne tá na leiris poibli cógláán like fi was stáisiún trénach tá siad like comporda agus glán mar gláán daoine súsan é like who knew hi go dig le a bheith go measúil sin ar gcuoine eile an dó go ceartún i ligh bheith sim go ceartún bheith garcan na Seapáine i ghlacu de hampla ú sin agus i clachtún ra céan seo. Could you get there to his publicly? I was like, you're just describing a girl tucked and shot. Dingy jazz. Cargill. Like, so I shouldn't agree to saying that whole 5 in the drug of the Holland. So, ní aki munne ein like ní roiim go mudrú an anseir atterbí tá gardaí ahanach ní ecinn tú éon triblot no ní bhín 5 an tá siad an I suppose ciún as múnse mar gcuoine sin an tain rudaí ar hin na níl an cumarsáid céine idir gcuoníos tá in éan like ní leor an daoine le chéile na trains in stíthe cafe bín ahandan ar fóns go like tá ahandan ar na fóns níl mar an béim chutha ar búlú le daoine uair an áitina publi whereas an seo ag le Lord le Stranger agus tá sé comporda as ní sé eisteach ach ag an ná céile na maicinn siad go 5 agat chuidín siad leat fiú mna níarann tú arthú tuach siad sálas tá siad a chuidú leat bailach gur bí go jiglo so I mean is mar áit le dul ar sire tá sé really just furfa mar sin ruí go mín daoine bortha faoi go ar sire na mé sé sáhailte mina daoine jazz mé sé glán so tá sé sort ideal mar holiday destination camera. Yeah, well, call to ma or mention stuff though. You wrote to Wrestle Kingdom. You wrote to in Basho, in Chéad sumo tournament. Dan Pléann. Go to Yanu like like when you wrote to stay in manga cafe or be no in what I'm catcher am I darlums. So show an I bevugum agus ní shock of seo ach bhí má vertigo sort olcáin sin agus ar nóidhí I mean tanna billboards crackalta tá sé cógeal go háhann Osaka óhí mé gur sé cóghraithan tamar fad gro me sort anxious go minic agus mé sin bhíarm beidir mé héna stopú ó reint an stuff dhéanú hí na daine eile genú sa grúpa le chuimmuid teag theme park agus níor me ri ábalta fuchanne rudder be cum roll coaster agus bhí me scristó sin like bhí me marúní sin so bhí rodí dhear hin nach éon Thomas fearr mo híal dú gol cos níor mo láse just ionta so chuoine sin siar mé rodí like rinne le lads glóradí like illusions agus arcades agus rodí beidir an gníomhach le cluí éagsile nach as bhí armsa like sí a car nó colú or whatever so chuoine sin siar mé so rahin arás ar ísnar tá mé níos folaine agus nach mí mearlan ar an tamar fad
Yeah, you're in the rahan ríis rahan ag sumo wrestling tá Gmarm nach nearna mission ach ní rahan ag an the Hugh wrestling. No, ní ana é. Tá mé gurí go lása orháin just an Yeah. crap, but ní rahan ní caihin mó mar agus le gáil, ní rahan as like a mass bhealach le gáil. Yeah, fair. Níl tú chun an contas bank a breisiú casa leis an rud a nhéningse le Yeah, ha yeah. cho fair. Cho fair. But well ein sem mogad gal go Japan, James, like Russian Rio mar like Steve i the Kensela dollar sire. Mm, not really, no. Mhm. No, as in Burnham go ásacha eile san well dana do like Burnham go gotí like Peru nó Mm. Burnham má an gotí an áis go Vietnam agus duna na was Mm. an loop agus rudí Vietnam I think go bin rudí bhfuil níos smú mar clochar muáidí na in Japan ach no like look to get a chohíide agus tá Japan really cool like brand new chorus culture cool on chorud so yeah it's definitely up there but I think we're reading on the do has my in the rivers my father nach definitely road I chool ma goes at Zacher na vi ship kan en na on Mario Kart Oh yeah. Kart team Ah, sin an road the smooth of muskeri in the hall on because obviously Mario fan like so Mhm. we should just get like well ging get it bananas can could just mo Oh yeah. Bud níor bhí muine gurí sin dhéanú as níor bri sé macht ún méallar ná bhfuil ceadan is tuána ag duna lads ach choní mu na grúpií ggóil háart as actually bhí se get a bug like sad like bhí si de ggóil I'd say 10 kilometer snúr Oh. yeah bhí se an like smachtaithe like níl se kind of crazy an dóid go hílan daoine it's like stopping siad ag na social just see ar an móthir ag arcsúsar na daoine siúil háart bhí se just get a bug miserable like dark sé bhádí ar TikTok na tá sé sa bhíorhéal. Mm. Ach James síl an go danach sé leat an rud ar hin na tá ní slú a Tokyo na híal mé. Ní Tokyo ná just fearlam as híal mé go meic de Tokyo dochreidte mar sin an méide Mhm. eú ar línan a glódaoine just go déon sin. Mhm. Híal mis gro Osaka níos fearr, Kyoto níos fearr na carcha níos slú. Mhm. Ní sééis go siúlthart tá daoine beidir níos áú le so níos cardú le an. But yeah, bhí Tokyo níos si get bug underwhelming go gompar le just bhí mé súil le chaos agus níró se dí sé yeah, just get bug níos sibhós ionta, but ní rahanrás go Tokyo. Céin caiir is fearlach agus gohning gur dúirt sulm le na bhí mai an Yeah. gáid le dearna gro éite an gur bhrí tú geirí níos mó am caiú but nach Yes, bhfuil chance. Dhear hin Kyoto le níos mó amachchaáin ní bhórmaideach lá an so bhí sin ionta cool mar bhí sean chuid den chathrán agus I don't know what na picture sin, but chuid tríd an seanchar is just an sean stíal den na organmh seapánathe sin, so bhí sin do chreite as na sean champion ach Osaka méallar ghfuil tá sé an retro tan arcades le go like na hochtdóí, so tá gotí an char Unreal. máhínta go tú fós like in átró da had blian hin tá sé docrete agus bhí just tá Osaka really béim ar a bheith teo muí ar like street food ar like barní teo like bín ramen restaurants as caiitú seaú hart ar gúntar ní fiú hén tú síos tú like an muí fin air so hahan sin go mórlam faoi Osaka sin gro Osaka not just fear grom out. Unreal. Yeah. Tamagari though, that is like Ig le mai tinnerí lacunis. I mean Glocky my but you just know yeah be can different like you is shipping New Japan, All Japan, Pro Wrestling Noah, DDT, Star Strip clubs. Gym, oh, whoa. That's like Gerranters. What do you call it? The most unwrestling fan thing to do, in fairness, though. Nah, le bheith can't lamra. But came the call like the other tone Halshin, Marigold, ring my shot Kivion lads sa club Dirt Shalom ó rud bhain has an sa fút sa hiú ná like bhfuil or no bhí mar cant le caiincar agus like ní bhfuil le caiincar Robin gus dúirt si ó like an rud bhain taithnim sa fút ná go am do good in like Umbrascals in Japan and I was like oh yeah like you know because it's go Caras which played Jay White like Tatsu United I just Hashima like listing off like the kid the wrestlers being car like whoa like ní hé Sean brother Gary like this is not
ní hé choú é seo to go full on I'm gonna an hiú. yes Ach tá sé tá féidirach tá ní sé go deacair sin ggóil as ní sé go déir sin. Le na yeah hetaltí an méidir smó a hí tú. Tá sé an éasca a tá sé an rééisúnta tá sé ní sira ihe a muoi na bí a ceannachas é cógáil tú héin. So ideal fa chunne éire. Íon tú daoinear fin €7. Ag le bóla ramanile ar €5. Yeah, as chunneir sin láú fa chunne so I say do it. so but 5 tons is much aim sa má den ní chucking man bhála sin é naibhela Tá si dá go sléirní leor bailí go maiid agus tá leor simachú i ggóiltar na hhéann so sean go aimimsú tú daoine like-minded tá cosú le. listen conir na gaiidir Tokyo tá sé teach Craobh Craobh listen bíigi ré lads faoin rifás thuir le healanis Muoineh fu gonne seachtain na gailge let's go. yeah listen I think a guy seach na gailge ag ar son mo flights amach go Tokyo just ar waithis I don't know go bhéh daoine méid seach gailgarí an Tokyo na gailgarí Osaka Bacíart well tá baniciáil a teach go hÉireann is gan bhfuil baniciáil as an Japan tá gafa le ceáil tradition in na hÉireann I don't know what fecha good ar an man hóisiilta but it's the shenim kill those dropkick Murphys and mission that killer those the pogues we mission agus obviously to air gafalogs and just contract or tourist na hÉireann in the Palmshire or Lena so they are dull. Tá cultúr mhór de gcuoine ag leacu i chur sim i gceol na hÉireann agus go dagann siad sálanse agus fanan siad bliana ago agus fólamíonn siad aithintún go dtí glóm te siad ag aithin céalaí rilí bíonn siad sáinnithe istí sna session agus sa cultúr go thomlan agus an sin idir póstan siad duine an seo fanan siad nó te siad arás sin túúns right 100 fólamthe leis óhhailúm ach just tá siad an regimented ó héú siad gurí anhar ólam chun siad chrí omlan istehan an simachú in éan. So níl sé ach carm go mé a héana agus James a amach go dojo inis imlíonn se thugging agus mu an fóm le bhéh mar sumo wrestlers inis na chéad éarnlí le bhéh mar sumo wrestlers inis a mé is an diet sin a chur le cheile a cheapan James yeah just íhinn si dúrk sal déint si de choú sin an rud mór yeah but no the siad an mór sin an rud mór is iad san an rud mór wat am go Krispy Kreme agus coffee agus donut is gan I feel like guilty to call me in let the sweet treats bet you my cinnamon but no wouldn't we like it stad amag sin well I siad am gobéis sin gur míáis a géis na seansaí rééis muid ras rééis be me rá sin chatúing le agran uair a gotí sin má géimiid land an man hosta tamidir seansaí ar Instagram seansaí ar Twitter seansaí ar YouTube má gur aim de man hosta is mar anywhere Instagram anywhere Twitter agus anywhere ar TikTok má de Gary búteir Craobh na hÉireann James a Flairta amsú tá se mar flairtach ar Instagram flairtach ar Twitter agus flairtach ar TikTok agus má Gary hen amsú de man hosta mar hiúcar hir Instagram hiúcar hir Twitter agus just gra hiúcar ar TikTok lin ruile gam se flugán sílam nach go lech rud amháin facail rá agus sin hop gáile chun mara agus hop cearú fucking right fucking down there what are you so the Jerry shot to give him got to reach gun will agro the chance a good slán